Orasyo Emperata laban king COVID-19. O mapamakalulu, ampong mapagmalasakit ay igpami. Aminan mila ring kasalanan mi, at mapagkumbaba kaming lalapit keko, ban manakit kapatawaran ampong biye. Lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko ay kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal na kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal atawo. Adwan mingeni kaya ko, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iatsyat may kaya kami ing makawulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabalmi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula ring taong may tutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasignangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin nila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayangangu nabi. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit na panahon, bang magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasawop kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon taryana kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos, mo sana pisawili ng aklis mi kaya king kagulangan mi. Nunebagpus mo king ikabus king sablang pangani, o maligaya at kanwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia. Ipanalangin mo kami. San Agustin. Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Lukluk tamo po. Mayapat magrasyang gat panapon po kaya katamungan. Yabe tala po kaya katamong panalangin ding makatuking intentions. Pasalamat ng Mayor Teddy and Mrs. February Tuman, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Ditz and Lita David and family. Para po king kapatid tamong mag-birthday, Hilamberto Mariano. Special intentions, Joe and Rose Tolentino and family. Kapayapan pilataning Russia at Ukraine. Rosario Bondok and Brian U.C. Pineda. Para po king speedy recovery ng Crismel Dialca. Yabetala naman po king kaya katamong panalangin, deng kapatid tamong minuna na kaya katamo. Domingo Senior, Erlinda, Alex, Redentor, Seferino, Lolita, Sherdan, Rodolfo Senior, 40 days, Amado, Rosario, Alfredo, Elizabeth, Rosario, Jose, Domingo Jr., Aida, Ryan,
Antonio, Faustina, Emilia, at Monsignor Tans, at ding sablang kaladwa king purgatorio. Talakad tampo at magkabing dalit apamuklat. Come back to me with all your heart. Don't let fear keep us apart. Streets too bad, though straight and tall. So must we to others call. Long have I waited for your coming home to me and living deeply on you love. Long have I waited for your coming home to me and living deeply on you love. Kailangan po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyaw ng Banal Espiritu, mantabay ang kakaingan, At keko antimorin. maya pagat panapon po, Maya pagat panapon po amo. at baya po mapupositing patingapon, marapat mo yung pasalamatan tayong inginu, amig kalog kaya katamo kaniti. Nga batang abibing matampangganap kaniting kapag masusyan si Siyantala parang kasalanan tamo, at anyaran pa mo, ilunos na at kapatawaran ng Ginoo. Ginoo, iking malalamadanuman at matabang gabon, ababya labis-labis sa bunga, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo migit kang ipalak pakayap, king gagalo ng danum, ning sibol, ning betsata. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo iking danum, ababya kapagdanan, no kaman ka rin miras. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ning Diyos sa mayupaing tutu, pakaluluwa na katamo. At king pangapatawad, daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ingke king pamangiling, king kwaresma, isa dyan na kaya sana king pamakyaw gumi, king misteryo ning Paskwa, at may pasyag king kaya kang kaligtasan, kambening maligayang kapurian. Itihadon mi, king kapamilatan ang Kristong ginumi. Amen. Lukluk tamo po. Pamamasang ibat, king libro ning propeta, Ezekiel. Binalik na ako niting tao, ketang pasbul, dala na palug king templo. Ikit ko ka rin, king ating danum amamagos, ibat king sibol, lalam ning pasbul, dalan papunta king dane aslagan. Nung nuya makayarap ing templo. Manibat ing agos king dane mauli ng dake ning templo. Lagpus king dane ng mauli ning altar. Kay bat na nito, linwal na ako niting lalaki,
king pasbol, dalan dane norte, at linibot ketang pasbol, dalan ang makayarap king aslagan. Karin ating meto nga sibol mamagos, manibat ketang dane mahuli, ning pasbol dalan. Tinaglus kami ketang dane aslagan, at ketang panyukad at tatalnana, sino kadiyang 5 dalan at 60 yarda, papunta aslagan. Kay Batnanita, dinulong kami king danum, ay hanggang bukong-bukong king lalam. Sino kadiyang pasibayo, 5 dalan at 60 yarda, at ang gana karingtud ko, ing danum. Sino kadnena namang 5 dalan at 60 yardang pababa, at ang gana king awakan ko, ing danum. Sino kadya pang 5 dalan, 60 yarda, at may lalo na king kalalam ing danum, at ena ko makadalakit, nung ena ko mo king kapamilataning pamangawe. Nga nakanako, anak ning tao, pakatandanan mo iti. Kay Batnanita, binalik na ako king pampang ning ilog, at inyang miras na ako karin, ikit ko lang dakal at tanaman, king misusumangid ning pangpang. Nga nakanako, mamagos ing danumayti, papunta king dane aslagan, angga king dagat amete. Mila ko na kanita kalat ing danum, karas na king dagat amete. Numang lugal miras ing agos, mika miyayaliwang uring animal at asan. Uling milako na ing kalat ning danum. Ilako na ning agos ing kalat na ning danum ning dagat amete. At numan miras, mika ating biye. Tumubula king mingat ba ng pampang, ding miyayaliwang tanaman amamunga. Ela malana at abulong, at ela milako bunga. Etok nang ing karelang pamamunga, uling magus karela ing danum, amanibat king templo. Maging pamangan lading bungara, at maging panulula, ring bulong da, karing masakit. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing Ginong mayupaya at sulibutad tamo, ing Diyos ng Jacob, yang santungan tamo. Ing Ginong mayupaya at sulibutad tamo, ing Diyos ng Akob, iyang santungan tamo. Ing Diyos yaing santungan tamo at sikanan, makasadyayang sumaup king oras ning kaligaligan. Inya tamo sukat mitatakutan, agyang ding bundok manabulaman, king kalalam-lalaman. Ing Ginong mayupaya at sulibutad tamo, ing Diyos ng Akob at santungan tamo. Ating ilog amamagos babietula, king syudad ning Diyos, king banal at tuknangan, ning kakatas-katasan, at ing Diyos libutad ning syudad, inya eya masintang, king kapilan paman, sa korwane ning Diyos, panyatang ning abak amaranon. Ing Ginong mayupaya at sulibutad tamo, ing Diyos ng Akob, iyang santungan tamo. Ing Ginong mayupaya at sulibutad tamo, ing Diyos ng Jacob, yang santungan tamo. Meko keni, pagumasdan nyo ring dapat ning Ginoo, makapagmulala ing depat na ketiking yato. Ing Ginong mayupaya at sulibutad tamo, ing Diyos ng Akob, iyang santungan tamo. Talakad tamo po at parangalan ng Maya pabalita. Ligayat kaburian keka, ligayat kaburian keka, ligayat kaburian keka Ginoo Jesus.
Sabik kong manaya king Ginoo, uling panaligan ko, itang pengako mo. Ing lugod na alang kupas, at parati ang makasadyang magligtas. Ligayat kapurian keka, ligayat kapurian keka, ligayat kapurian keka, Ginoo Jesus. Ang Ginoo, mantabi kay kayo, At kaya ka antimurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang sanon. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Kay ba't nanita, may kapiesta laring Hudyo, at mintaya Jerusalem ni Jesus. Karinlele na ning pasbul ding tupa, ating sibul aking salitang Hebreo, mayaw siyang Betsata. Ating niyang 5 balkon, daka lang makakerang masakit, kareting balkon, bulag, pile, at paralitiko. Paninayan dang garing danum, uling ating oras sa ingmetong anghel na ning Ginoo, durulong ya at gagalo na yung danum. Ing mumunang midulong, kay ba't ng megalo ning danum, gumayap yaking nanumang sakit, apanamdamana. Karin ating metong lalaking at dunang pulot panuang masakit. Higit na yung Jesus at balo na king maluwat na yung masakit iting lalaki. Kitnane, bisa kang kumayap. May kibatsing lalaki, Ginoo, alapong midala ka na ako king sibul. Potang gagaling danum. At kabang papunta ko pa mo, atinang may kadulang makauna ka na ako. Nga nang Jesus kaya, talakad ka. Ibuat may pagkeran mo at lumakad ka. Kanita mo rin kinayping lalaki. Binwat ning pagkera na at dinakad siya. Aldo ning sabat kanita. Inya sinabi rading Hudyo king lalaking kinayap. Aldo sabat ngeni at labag king kautusan ning ibuat ming pagkeran mo. Dapat pekibat na karela. Ing taong pepakayap ka na ako. Ing sinabi ka na akong ibuat ming pagkeran mo at lumakad ka. Kinande, nining taong sinabi kaya ka, king ibuat ming pagkeran mo at lumakad ka. Dapat nabalo ng ninoy tang pepakayap kaya, uling meko ni Jesus, at uling dakala tao king lugalayta. Kay bandaniti at agpuan ng Jesus king templo at sinabi na kaya, lawan mo, mayap na ka, na kami kakasalang pasibayo. Magkang lalo pang marawak, ing dugpake ka. Meko yung lalaki at sinabi na karing Hudyo, king ing pepakayap kaya, Jesus. Uli naniti, pegumpisan ding ligalig ding Hudyo Jesus. Uling dapat na iti, king aldo ning sabat. Ing mayap ng balita, ning kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Lukluk tamo po at makiramdam king humilya. Noong mga 2011 po, nagkasakit yung aking kapatid. Nagka-cancer. At terminal cancer. Sa US. Dito po noon, sabi, nakakapagaling ng iba't ibang sakit, yung isang klase ng halaman. Yung ang pangalan ay acetaba. Yung acetaba. Nakakatulong daw para gumaling ang isang may sakit ng kanser. Alam niyo po, di ko alam kung paano kong gagawin. Kasi walang asitaba doon, dito lang. Paano ko dadalhin sa US? Sigurado pag nagdala ako, mako-confiscate doon sa customs, so agriculture. Kaya sa akin, bagamat di naman talaga sigurado kung nakakagaling nga o hindi. Pero at least mayroong parang hope na pag nakain nyo ng aking kapatid ay gagaling siya. Pero to cut the long story short, ika nga po napunta ako doon, hindi ako nakapagdala ng asitaba. Hindi nakapagdala ng asitaba.
Pero yun nga, no? Yung parang yung feeling na parang may magagawa, tapos walay lang. Kasi no way, no? Kahit anong gawin yun, tago wala. Delikado pa dun sa Amerika pag mayroong tinatagong ganyan dun sa agriculture inspection section dun sa airport. No? So anyway, alam nyo, ito pong ating ebanghelyo ngayon, parang yun ang dama ko. Parang dama ko itong kalagayan itong may sakit dito. No, na tinanong ng Panginoon kung gusto niyang gumaling. No? Ang sagot ng lalaki, Panginoon, wala pong magdadala sa akin sa bukal pag ito'y ginalaw. Pag ginalaw ito ng tubig, ginalaw ng anghel ang tubig. Habang papunta pa lang ako, mayroon ang makakauna sa aking makapunta, no? Makapunta dun sa tubig. Kasi meron silang paniniwala, pag mayroon daw anghel na maggagalaw dun sa tubig doon, sa ilog na yon, na yung unang makaabot doon, siyang gagaling. Agrabyado nga naman ito. No, paano naman siya? Mayroon siyang kapansanan. Paralitiko siya. Yung talagang mahuhuli siya kung ito'y unahan. No. Kaya parang kahit gusto niyang gumaling, siguro ano lang siya, nagbabaka sakali. Just in case pag gumalaw, baka sa bilis ng kanyang paggapang maunahan niya at maungusan yung iba. Pero alam niya sa kanyang sarili, malayong mangyari yun. Kaya kahit gusto niyang gumaling siya, at naniniwala siya, nagagaling siya pag gano'n nangyari, parang ang layo-layo sa realidad ng kanyang gustong mangyari. Pero ganun pa man po, dito sa ating ebanghelyo, ito yung Panginoon, napakapalad nitong paralitikong ito, sa dami ng mga may sakit doon, siya pang nilapitan ng Panginoon. At ito nga ang tanong ng Panginoon, ano bang gusto mo? Siyempre, pinagtapat niya, siyempre gusto niyang gumaling, kaya lang nga, walang akay sa kanya papunta doon sa ilog pag ito'y biglang gumalaw. Siguro, expect na itong paralitiko, ito na yung magbubuhat sa akin. Just in case biglang gumalaw yung tubig, itatakbo ako nito. Baka ganun ang inisip na tulong na ibibigay ni Jesus, nitong mama. Pero hindi lubos na isip at siguro hindi man sumagi sa isipan nitong paralitiko ang mangyayaring maganda sa kanya sa araw na yon. Dahil sinabi ng Panginoon, tumayo ka, buhatin mo ang iyong igahan at lumakad ka. At doon din po itong paralitiko ay gumaling. Ang Panginoon, hindi na kailangan pa yung tubig para pagalingin itong paralitiko. Hindi na kailangan galawin ng anghel ang tubig at ilagay yung paralitiko doon para siya gumaling. Ang Panginoon mismo dito ulit, nasa kanyang lahat ng pamamaraan para pagalingin ang isang may sakit. Hindi po ba kahapon yata yun, yung sa atin pananampalataya sa Diyos ang His many ways of answering our prayers. His many varied ways of responding to our prayers. No? Nasa kanya na yung pamamaraan. Let us allow Him to use whatever means, ways na gusto niya kung paano tayo pagagalingin. Dito nga ito, hindi man niya sinabing, hindi man niya pinatong kanyang kamay. Hindi naman sinabing, lumakad ka na. Hindi, kundi tumayo ka. Buhatin ang iyong higaan. Lumakad ka na. At alam nyo, ito po isang paalala sa atin na para pagalingin tayo ng Panginoon sa sakit man o kahit sa anumang suliranin natin o kahit sa anumang kasalanan natin, kung saan man tayo, pwede niya tayong pagalingin. Hindi man tayo kailangan pumunta sa iba't ibang lugar. Kung minsan,
naisip natin sa mga banal na lugar na tinutukoy natin, doon lang parang doon ang presensya ng Diyos. Pupunta lahat sa Manawag, parang doon na sila gagaling. Pupunta ng Divine Mercy, parang doon lang ang Diyos. No? Pupunta sa mga kinikilalang lugar, Lourdes, France. Paano kung wala kang visa papunta ng France? At kahit may visa ka, wala ka naman pamasahe. Kawawa naman yung walang pamasahe. Bakit doon lang ang kapangyarihan ng Diyos? Hindi ba sakop niya ang buong mundo? At saan man sa sulok ng mundo, nandyan ang kaligayahan at kapangyarihan ng Diyos. Hawak niya ang buong mundo. Kaya hindi ka man kailangan pumunta sa iba't ibang anumang lugar. Kahit kung saan man tayo ngayon, kaya tayong pagalingin lahat ng Panginoon. Sa sakit man, sa kasalanan man, sa anumang suliranin man na bumabalot o ating kinai-stress ngayon. Pero ibig ba sabihin nito, di na tayo pupunta ng Manawag? Di na tayo pupunta ng Padre Pio Shrine doon sa Batangas? Divine Mercy? Hindi yun ang punto. Kasi sa atin po, kaya tayong pagilingin ng Panginoon dito. Saan man tayo ngayon? Kuminsan tayo naman na kailangan pumunta tayo sa ibang lugar to enhance our spirituality. Tayong nangangailangan ng bagong lugar naman para sa ating kabutihan. Hindi dahil wala ang Diyos dito sa simbahan ng Mexico, kaya pupunta tayo sa Manawag. Hindi. He is as present here as He is present dun sa Manawag. Pero, tignan niyo po sa sarili niyo, nakakatulong personally sa atin kahit na nandito ang Panginoong Diyos. Parang mayroon rin pa rin tayong ibang pakiramdam pag pupunta tayo ng Manawag, di ba? Pupunta ka ng Divine Mercy. Nakakatulong sa ating buhay espiritual. Kaya, walang comparison dito na mas sagrado yung Manawag kaysa sa Mexico. Hindi. Para sa atin, lahat yan ay sagrado. Tignan niyo po, ngayong mahal na araw, Len, mayroong mga pupuntang tao dito sa simbahan natin. Mga magpipilgrimage. Mayroon na nga pong nagkumontak sa office. Galing pa yata ng Laguna. Ang simbahan ng Mexico sa pinili nilang pilgrim areas. No? Bakit pupunta sila dito? Wala ba yung Diyos doon sa kanila? Hindi sa ganon. Kundi ulit, ito'y human as we are. Paminsan kailangan natin ng maiba ng lugar para palalimin palalo at pagandahin palalo ang ating buhay espiritual, ang ating relasyon sa Panginoon. Pero ito nga po, kahit man saan tayo rito sa mundo, hawak ng Diyos ito. Ika nga ng sinasabi natin before ng consecration, heaven and earth are full of His glory. Hosanna in the highest. Ang langit at lupa ay punong-puno ng kaligayahan, kapangyarihan ng Diyos. Kaya naway ito pong ang patuloy natin pagnilayan ngayon. Okay? Kaya sa inyo pong mga walang pamasahe, papunta ng ibang lugar, don't worry. Kahit dito lang po kayo, kahit dun lang sa bahay nyo, God is there to embrace you para ipadama sa inyo ang kanyang pagmamahal at pagkalinga. Kahit na nakahiga ka lang, hindi ka na makagalaw, don't worry. Hindi ka kailangan pumunta ng simbahan ng Mexico. No, para ang Diyos basbasan ka sa iyong higahan, dadamayan ka, yayakapin ka ng Panginoon. Amen. Ngayon po yung ating dulog sa pwenteng mga kahilingan, tayong lahat na patuloy tayong binubuksan ng kaisipan ng Panginoon ukol sa kanyang kabutihan at kagandahang loob. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, itugtog mo kaya kami ing danom ng grasya mo. Ginoo, itugtog mo kaya kami ing danom ng grasya mo. Pare king Iglesia Katolika, pasignangane sa niting Espiritu,
at magdalayang dibinong biye, karing sablang tao, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, itugtog me kaya kami ing danom ning grasya mo. Para karing ministro ning Santa Iglesia, kapamila taning karelang alimbawa, ayagyag do sana ring tao, king metong amalalam abye espiritual, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, itugtog me kaya kami ing danom ning grasya mo. Para karetang mabibye king espiritu, akwara sanang akit ing kakaluluanda, king bie espiritual, at lumapit la king espiritu ng Diyos, ban apaunlad da ing bie ning karelang kaladwa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, itugtog me kaya kami ing danom ning grasya mo. Para kaya katangan, arinan tasa ng pansin, ing ita mo ring mabye templo ning Espiritu Santo, at matampata sanang asane king bie, ing kaya katang pangabinyag, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, itugtog me kaya kami ing danom ning grasya mo. Ngeni po adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ipa, mi bait keke kanting anak mo, kapamilataning danum at ning Espiritu Santo. Sumulong kaya sana king kaya kaming kasalpantayanan, at ay biyemi kaya ka, ing kapuryan at ligaya. Itihadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Deta pong makasadyang mag-offer, pwede tana pong magpila liputan. Ayin ko, Diyos ko, kekang tanggapan. Ayin ko, Diyos ko, kekang katulan. Ing pusong sisisi, magpakumbaba, kekang tanggapan, kekang patawaran. Ahin durulukan, emong katulan. Ahin iketasan, emong tanggapan. Ahin ikalulu, ahin ikmayang, kekang tanggapan, kekang pangkatulan. Kekang tanggapan, kekang pangkatulan. Manalangin kay pakamalang kapatid, bantay kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan sana ning ginuiting daon karinggamat mo. Kaya kapuri at kaligaya ning kayang lagyo, at kaya katamong kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, maging pamangan no sana ning biyemi, nalanganga, ring regalo mong tinapit adak, apasikan kaya kami kaya tiking yato. Tiyadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo. At kaya ko antimuri. Yat na yorem puso yo. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong ginuwa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa. Diyos king alangang gadubos mayupaya. Iting maula ng panahon ng grasya, yung regalo mo king kaya kang pamilya, ban makapagbayo kay pilubluban. Di rin mo king siganan, ban padalisain din kaya kaming puso, ban nasupil din kaya kaming hilig, at kapamilatanan iti malaya kaming makasuyo kaya ka. Turo-turo mo kay mi biyebye, kaniting lilipas sa yato,
kabang ding puso mi makayat nalaking mapupusa yato. Ulinita kambeni sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit ning kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal, banalin Ginoo. Diyos sa mayupaya, mitmuing banwa ating yato king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad siyang daratang king lagyuning Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampu mi pabanalan mo sa reting ayon king Espiritu mo ban para kaya kami manyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaglasa at kamatayan. Kinuwaning tinapet, te pasalamat siya kaya ka. Pira, sunay at binyene, kaling kayang disipulo, nga natanggapan niya iti kongan at kanan niya, tingin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuhaning kalis, pasibayang salamat kay ka. Ang binyaning kalis, kaling kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minam ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya, yung daya ning bayo talang hanggang tipan. Ami bubuo para kaya kayat para karing sablang tao, banketa, ni patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayo, misteryo, ng kasalpantayan. Inuging kekang krusat, mamayubling niya, kinabos mo kami. Ikang tala pagligtas, ikang tala pagligtas, ikang tala pagligtas, Yang kaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyaning anak mo. Darami kaya kaiting tinapi ning biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangbabaing pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming hanting metong ning banal Espiritu. Ganakan mi oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap yaking lugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa. Ati Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka muna naman, ding kapatid ming Pepa Inawan at maninayang sabling niya, lalo na yung talasuyo mong yamong Felicito, kambiyan ng Bienvenida. Ading alapang mayang unabiye, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang hangga. Ban kaya benang Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose, ang kayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad, kimalmong kaburian. King kaya kabaning panahon, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe at kaya, ipang mayupayang tutup, kagumning banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alanganga. Amen, amen, amen. Mapaminto king amahin talapangabo sa mibog king balan ang turo, nga tamang yaning mangangas, manalangin, ipami. Samba niyo lagyo mo, tatangke kami kayarian mo, may paminto ning lug mo, ketisuli pantibanwa, ikakanan mi king aldo-aldo, ibigay mo kaya kami king aldo ngini. Ampoy patawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Anting pangamatawad mi karin may kasala kaya kami. Mga emo kaya pa isaul king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Ikapos mo kami o ginukisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasaw paning kaya kang pakalulo, parati kaming may kabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan,
kimpanyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanangga. O Ginoong Yesu Kristo, na sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naning labayan mo yung kasalpantianin kaya kay Iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, higang mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Ikakapatatangan po, masatangin po pugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kayo nga. Kapayapan, kaya kayo. Kordero ng Diyos, amilala ko, king kasalanan ng iyato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa minalako king kasalanan ni Yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa minalako king kasalanan ni Yato, ibigay mo kaya kami kapayapan. Ngayong malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng iyato. Nang tamang mayaws king hapunan ng kordero. Ginoo, matampang tanggap kaya ka. Dapat iagkas may nga mano mo at kumayap na ako.
Si Claude Tamo po. Panalangin para king halalan. Manalangin tamo banking daratang apambansa ang pampanlokal halalan. Ing tune mag-ari, yo ing kaburyaning Diyos, amamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamong ipanalangin, iligtas mo kami, Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan ampong terorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, ampong pamagbaluktot king katutuan. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagsuhol, kasakiman, ampong sabuatan, ban makapamrait. Iligtas mo kami, Ginoo. King kayalan malit, king pamaglinlang, ampong makitid apan lalawe. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampong kapanyiran apamanga mano. Iligtas mo kami, Ginoo. Abe-abe tamong ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning konsensyami, yo inggawan tune tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning kayapan ding kekaldan, ing mangibabo aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning dignidad ning tao, yo ing palaging galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banding maluka ampong mayna, ilaring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamanyese king kalikasan, aliya milako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamisan metong, yo ing mamiedalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning banalatakot king Diyos, at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan daring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo, itamungan po. Pastol ning kaladwami, ampong talapagligtas ning meto sikluban. Ing politika, yaing pigkalugmo kaya kami. Metong apanagkat ban sumuyo karing sabla, ampon dagol king kabanalan. Antabayanan mo ing politika king bansami, anti mo ing pamanantabe mo kaya kami. Manano na sana ing pamanantabe mi king politika para karing botanti ampong kandidato. Mamye parangal king malalagyo mo, at makasawop ban sumulong kami king kabanalan. Manggaman king alananggo. Amen. Talakad tamo po. Manalangin tamo. Uy, paming maragod, linisan da kesana at baywan, ding banal mong sakramento. Idalara naman sana kay kami, ing saup mo, at yatadala kay kami, at yatadda kami king kaligtasan, at ihadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo, mantabi kay kayo, At keko antimuri. bendisyonan ako ng Diyos sa may paitutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. mayari ng kay katang kapag masusyan, umeta ng yaning luguran ng Diyos, ating kaparang tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat at maya pabingi kay kainganting. Usanan ming Kristo ikakanaku, usanan ming Krus maglakad kulot ko, nung pusanan ikekang Krus, tukikan ako harapan alimu, nung
ing parokya ng Santa Monica, Ketibalen, Mexico, metong yang masayang komunidad, ang mapanalangin, mituturwanan, at misaup-saupan para king kaganapan ning biye. Kaniting milabas sa banwa, ing parokya tamu, matimid nung susulong, bing programang maglayon, king pamiganap ning biye Kristiyano, king kapamilatan na ning pamaglingap king komunidad. Ing banal na kapulungan, ing balayan ng Kristo. Uliniti, masaya mila pong dadake ke kayo, ding bunga na ning ke kayong masabal, at lugod ka rin kaparokyang lubos mangay langang saop at lingap. Diniring kaya katamong meging proyekto. Mumuna, pamamiyasaup ka rin kapatad tamong mangailangan anyang panahon ning lockdown. King saup na ding niyayaliwang aguman, kalupa ning bayanihan musikahan ng Ryan Kayabyab, amponing Standard Chartered Bank. Kadwa, ing COVID Response Drive o ing CORD, may kasawap ka rin kaparokya tamong may home quarantine. Katlo, ing rice subsidy, ami pamye king aduang pulot siya mapamilya, miyembro da rin kaya katamong bisitas. Kapat, adopt a family program, ang maglayon sumuporta karing pamangailangang pinansyal. Katatawalyan, ing gift giving, ang may ganap ka rin kaya katamong bisitas, anyang Enero ning kasalukuyang banwa. Kaniting panahon ning Kwaresma, metong yang panahon ning grasya. Makipagsalita ya kaya katamo ing Ginoo, ban makyabe tamo king kiyang lasa at kamatayan. Kapamilatan daring panagkat ning pamanalangin o prayer, pamag-ayuno o fasting, ampon pamamyelimos o almsgiving. Deti masampat lang alimbawa ning kiyakatamong pamakiramdam, king balang metong kalupa ning panagkat ng Papa Francisco kiyakatamo king Synod on Synodality. O ing pamaglakbe, anting metong abalayan ayabe-abe at makisan metong king Iba, Anak at king Banal na Espiritu. Uliniti, agkatanda kayongan pong makyabe, king programang awsan tamong Dieko Diemo. At tinatag ning parokya para ka rin kapatad tamong lubos mangailangan. Iti, metong yang paralan, ban kanita makapakisan metong tamo king aws ning panahon, ing pasiknangan ing pamibukluran at kasalpantayanan tamo, libutad ning takot, ampon pamisagsagan at daralan ning pandemya. Baka nano po inggawan. Mumuna, malyari kayo pong midikil metong nga alkansya, bote, o lata, anong nuka rin nyo la ibaldug, ding kaya kayong adawon para kaniting panahon ning Kwaresma.